Nah, ini sifat 20 nang langsung lawan cara amaliyahnya. Ya, nang ngaran disebut amal makrifat. Artinya makrifat itu ilmunya, amalnya maka itu. Sudah lah mencatat itu deh. Hanyar kena dirasuk itu nah. Ma ai, umurku tabuang-buang berapa puluh. Kalau dihitung sudah berapa ini umur 65, tabuang-buang sekalinya. المقام فإنه وإن كان صحيحا في نفسه فلا يصلح للاهتداء بطريق التعلم من الغير، بل ذلك مقام رفيع في الكرامة، وليس ذلك شرطا، ya kan? وليس ذلك شرطا في التوكل. وفيه أسرار لا يقف عليها من لم ينته إليها. Jikalau engkau bertanya, telah masyhur hikayat di antara orang-orang wali, ada yang menghantarkan oleh singa akan tangannya si singa di atas balikatnya tuan wali. Sedangkan tuan wali tadi kada bagarak. Hah? Kada, walinya tu kada bagarak. Padahal si singa menjapai ka belakang sudah. Ya, kada bagarak, apalagi bukah. Apakah yang demikian itu syarat tawakal? Bukan kisahnya urang tawakal itu bapegang lawan Allah. Ya kah? Dasarnya jadi bapegang lawan Allah karena memandang nang lain dari Allah daif. Ya kalo? Hanya nang kuat kuasa hanya Allah. Apabila sudah nang kaya itu kayakinan hati, nang lain ini daif semunyaan. Ya kalo? Sorong pang daif jua. Daif lawan daif batateh, maulah takalahi. Sekali lagi diulangi. Daif lawan daif tatateh, maukah takalahi? Sekali lagi diulangi. Daif lawan daif bakarubut, maukah takalahi? Ha? Ha? Kada mau takalahi. Ada kita di dalam pembicaraan ini disuruh baikhtiar. Sebelum macan baparak, lebih dahulu kita bajauh. Ya kah? Sakurang-kurangnya kita sambil bajauh, sambil berdoa, wa dzallalnaha, wa dzallalnaha. Apa dalam Yasin apa? Lahum, wa dzallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun. Nang ini daif, nang ini daif. Nini macan, nini manusia. Macan ditundukakan Tuhan gasan manusia. Ya kah? Ha? Lamun kembali domir dzallalnaha kepada macan tah. Inya keyakinan, ini handaknya keyakinan, handaknya iman. Nah, di sini kita tahu tikas mana iman kita. Anak cacak aja baluncat, siup. Anak cacak baluncat ka talinga, siup. Nang kakaya bahwa cacak itu bisa napa? Mamatii. Ham. Tuhan basifat qadirun. Ya kah? Tuhan basifat qadirun. Kanapa jadi disuruh kita mayakinakan Tuhan basifat qadirun? Ini maknawiyahnya. Paham kah? Tujuannya kita yakin Tuhan qadirun supaya takutan lawan Tuhan aja, maharap lawan Tuhan aja. Itu isinya. Jadi disuruh yakinakan nang Tuhan tu qadir. Itu isinya. Tinggal lagi keyakinan ini kada sama. Paham kah? Tuhan menyuruh kita mengaji sifat sidin wahdaniyah. Ya kah? Nang lain samunyaannya kada bagawi. Ya kah? Nang bagawi cuma sidin, tauhidul af'al, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Qul huwallahu ahad. Allahu khaliqu kulli syai'in. Afaman yakhluqu kaman la yakhluqu. Hadza khalqul Allah. Fa aruni madza khalaqu khalaqal ladzina min duni. Barapa dalilnya? Banyak banar, Kak. Samunyaan kadada nang bagawinya. Nang bagawi sikung Allah Ta'ala aja. Paham kah? Napa tujuannya nang jadi kita disuruh mayakinakan Tuhan basifat wahdaniyah? Supaya waktu baibadah ingat lawan anugerahnya. Waktu baibadah ingat lawan anugerahnya. Coba ikam membaca la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aku minta 10 kali aja dulu. Nang 10 kali membaca la ilaha tu tujuan ingatan ikam kapada kurnia Tuhan aja, kawa kada? Kada usah 100, 10 kali aja dulu. Baisikah zikir itu, puang kah? Ya kah? Ha? Dimapa supaya kawa baisi? At-ta'anni minar rahman wal ajalah minasy syaitan. Gale itu daripada Tuhan, badadas itu dari hantu. Jadi pabila kita membaca wirid, badadas itu hantu. Ujar Nabi. Ujar urang bahari, pabila badadas taku, dasar bujur, membaca subhanallah, kada kawa subhanallah, bendos, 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 ya. Lokber, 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 lokber aja. La ilaha illallah qadir, la ilaha illallah qadir, la ilaha illallah qadir. Wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, kada, yuhyi wa yumiit, kada lagi. Maka bemek pulang. Misalnya, nah, badadas nitu syaitan, hantu. At-ta'anni minar rahman wal ajalah minasy syaitan. Waktu kita begale nitu, di situ kita mengetahui tikas mana wahdaniyat. Iman kita itu tikas mana? Apakah 10 kali berzikir itu ingat terus lawan anugerah Tuhan, ataukah lupa, ataukah hanya tiga kali aja? Ini misalnya waktu berzikir. Demikian jua pulang waktu sembahyang, demikian waktu membaca Quran, demikian waktu membaca kitab. Maajar. Kesian urang diajar. Kawakah setiap huruf itu adalah ja'a li ma'nan? Hah? Ismun wa fi'lun wa harfun ja'a. Kawakah sabigi huruf nitu diisii lawan arti, artinya syuhudun nikmah? Kawakah? Jangan kita mahingatakan maukur hitungannya. Aku membaca Quran sahajuz, tatapi beleknya puang. Artinya syariat kada bahakikat. Apalagi nang dipandang Tuhan hati, bukan Tuhan memandang bacaan. Apalagi nang selamat itu man atallah biqalbin, bukan dengan anggota luar ini kada. Apalagi kita ini sudah memaraki mati. Adakah urang nang bajauh pada mati ada? Samunyaan ini memaraki mati aja. Sahinak, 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 baparak, baparak aja tak. Sampai mati inya. Jadi jangan sampai kita itu limbah sudah baibadat imung hati. Hadang dulu, kalu pina beleknya aja nang banyak banar, isinya tikus. Isinya tikus. Tawaf tujuh kali, isinya tikus. Sa'i tujuh kali bulik, maka jauh, isinya tikus. Mulai di rumah ka Padang Arafah sampai ka Mina, isinya bamamai. Bamamai aja. Panasnya hawanya, sasaknya motornya. Maka fala rafatha wala fusuqa wala jidala. Jadi di waktu kita bahaji, baik di waktu tawaf, sa'i, di waktu kita di Mina, mamalam, melontar, bacukur, apa semuanya itu tadi adalah kita itu syuhudun nikmah. Ini hakikat daripada syariat. Ini supaya diperhatiakan ini masing-masing, masing-masing. Rasanya lamun kita mau memikirakan ini, ibadah kita nang sudah-sudah nitu hampa. Asal ja mau memikirakan, hampa. Berapa tahun beribadah hampa. Inya pabila urang mangaji wahdaniyat, di waktu baibadat disuruh syuhudun nikmat, mamandang nikmat Tuhan. Lalu pulang perbuatan Tuhan baubah. Ya kah? Subuhnya malaur. Maksiat kada? Maksiat kada? Disuruh oleh wahdaniyat supaya batobat. Artinya ampih, arti batobat tu ampih. Bukan ada nang mamadahakan arti taubat tu menyesal. Pabila urang menyesal, maulah muliki. Nah, iya ampih. Ampih nang korupsi waktu subuh. Mbah sudah korupsi di kantor, daur. Iya. KKM ngarannya. Daur. Ya kah? Mbah sudah artinya ban apa? Ban balimau, bang balik. Man 2 bulan itu aja yang diurus. Mbah sudah nang sorong KKN waktu subuh, kenapa kada diurus? Nang subuhnya malaur nih, kenapa kada diurus? Macam apa jalannya supaya ampih? Kan ada jalannya. Itik bajalan kaya apanya? Lenggang. Ayam bajalan kaya apa? Biasa. Ya kan? Nah, tikus bajalan kaya apa? Meluncat. Jalannya nang supaya jangan KKN lagi nih waktu subuh nih. Atawa pukul 8 mulai maajar, pukul 12 ampihan. Gajihnya sebulan berapa? Di sekolahan. Ini kisah di sekolahan, maajar di sekolahan. Mulai pukul 8 sampai pukul 12. Datangnya pukul 9, buliknya pukul 11. Napa nitu? Hah? Nah. Ayo. Yo. Nah, jadi setiap nang datang itu dosa, Wahdaniyat manyuruh baampih. Apabilanya baampih, Tuhan mambari pangkat. Napa pangkatnya urang nang baampih? Innallaha yuhibbut tawwabin. Artinya, at-taibu habibullah. Itu hadis. Qurannya, innallaha yuhibbut tawwabin. Hadisnya, at-taibu habibullah. Urang nang baampih itu Habibullah. Sedangkan Habib ngaran aja sudah, Habib, Habib ngaran, diciumi urang tangannya. Ini Habib ngaran, lain Habib nang keturunan Rasulullah, lain. Habib ngaran. Ini ngaran urang Habib ngaran. Lain nang Habib nang turunan Nabi, tak lain. Habib ngaran. Diciumi urang tangan sudah. Sangkan urang Habib bujur. Sakali Habib ngaran. Nah. Nah, iya nini nah. Pabila urang baampih manjadi kakasih Tuhan, baampihnya nini nah. Ya ka uma tah mamadahi, abah mamadahi. Ya kah? Ya kah? Wahdaniyat manyuruh napa? Taat. Ya kalo? Ya kalo? Lalu maksiat, artinya kada mandangari pender uma, kada mandangari pender abah. Tatap nang kaitu, kada batobat-tobat, kada baampih-ampih. Lamunnya baampih kakasih Tuhan. Lamun inya pang, ujarnya kada parlu batobat, sebab ini perbuatan Tuhan jua. Ini wahdaniyat Tuhan jua. Nah, itu nang ngaran ilmu sabuku. Nang ngaran ilmu bid'ah dolalah, iya nitu. Nang sasat manyasatakan, iya nang kaitu. Wahdaniyat jua nang dilajarakannya. Tapi takakiwa. Waktu manampar kena Tuhan nang manampar. Jadi urang tu dasar siup. Digunaakannya cagar manampar urang. Sifat 20 nang digunakan gasan bakalahi. Takakiwa ngarannya. Nya model mik nini jua nah, nya digunaakan bang jadi ibadat, amunnya dibawa banyanyi jadi maksiat. Mun dibawa nang anu biduan itu, jadi nang ini terserah aja digunakan ke mana ini. Gitu urang, ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullah fihi, gitu urang. Man nadhara ila syai'in falam yarallah fihi fahuwa batilun. Nah, lalu pabila bataubatnya, baampihnya, pabila baampih? Ya, kalau laki tatulang manyakiti ka hati laki, hati laki disakiti, apalagi laki ditampeleng. Iih, atau ditampar, nah. Nah, ini babinian kaitu, pabilanya anak manampar mintunya. Nampar tak. Kalau lalakian lain, nah, tamparan laki-laki lain. Lain. Tak sakali dulu. Dak dua kali. Tak tiga kali. Tiga kali. Sakali mintu, dua kali mintu, tiga kali mintu. Babinian tu tampar aja. Hah? Pabila handak bataubat? Hah? Nang bacari-cari nih pulang riba, renta, bunga, mautangi urang maambil hasil, mautangi urang tapi maambil hasil, itu riba. Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Pabila handak baampih? Nukar amas, baik duitnya badahulu, amasnya kena, atau amasnya ditarik badahulu, duitnya kena, sama aja hutang jua. Pabila baampihnya nih, pabila? Kada baakad pulang mintu jua. Bajual limus, limun, macam-macam ya. Pabila baakad? Ini berapa harganya? Sekian. Angkat barangnya, unjuk duitnya. Kadada nang aku tukar, aku jual tu kadada. Kadada kata-katanya nitu nah, kadada. Pabila lah handak baampih, itu haram hukumnya, tahulah. Barangnya haram, hartanya haram. Sebab kada sah hukumnya, kada baakad pang. Minjami urang pulang sajuta, bayarnya dua. Itu ngarannya sayang kah lawan urang? Sayang kah lawan urang, kada kah? Kada ngarannya. Urang bautang tu sudah miskin kada? Jadi ngarannya manambah napa? Manambah miskinnya urang ngarannya. Bataubatnya itu pabila, ampihnya pabila? Nah, ini wahdaniyat menyuruh, pabila sedang baibadah, pandanglah anugerah Tuhan. Jangan marasa saurang. Pabila maksiat, ampih. Itu suruhannya wahdaniyat. Apabila dapat nang nyaman, nang cucuk lawan liur, sehat awak misalnya, ya kah? Ha? Kanyang parut, ya kah? Gunaakanlah untuk ibadah. Artinya bersyukur. Arti syukur itu sarful abdi jami'a ma an'amallah bihi alaihi lima khuliqa li ajlihi, artinya dibawa beribadah. Apabila perbuatan Tuhan nang datang kepada kita itu berupa nikmat, gunakan gasan ibadat. Sepeda motor bisi, gunakan gasan baibadat. Nah, itu, iya kah? Gasan mangaji. Iyakah nitu nang ngaran wahdaniyat? Lain. Wahdaniyat manyuruh apabila dapat nikmat, gunakan gasan ibadah. Apabila dapat bala, musibah, basabar. Itu suruhan wahdaniyat. Sabar. Napa arti sabar? Partama, hati jangan marah, jangan panas. Nang kadua, muntung jangan mangadu kapada makhluk. Pabila dapat bala musibah, apalagi ampas pangkung, maginnya ai. Nah, ini suruhan wahdaniyat. Tikas mana sudah iman kita di bidang qadirun? Tikas mana iman kita di bidang wahdaniyat? Ikam apabila maingatakan nikmat Tuhan, maulah hati sakit. Nah, hinak tah adakah urang bajual? Urang manyewakan pang? Urang mainjami pang? Amun diinjamakan inya kada bisi lagi. Diinjamakan ka situ, mati inya, nyata nah. Jadi lamun kita pandang nikmat ini adalah hinak, hinak ini adalah nikmat. Mbahnya masuk napas, hati kita senang. Sebab itu napa? Nyaman. Nyaman kalo? Artinya nyaman. Ya kalo nikmat tu nyaman. Pabila dapat nikmat tadi kita bersyukur, senang pada hati. Kaluar pulang napas nitu nah, senang pulang. Bertambah kada senangnya? Bertambah kada? Masuk pulang, bertambah kada? Keluar pulang, bertambah kada? Hinak aja dulu, munnya mau urang memikirakan nang ini nikmat, maukah sakit hati? Nah, inilah tujuannya kita mengaji sifat baqa. Kidam, sifat kidam gitu. Sifat kidam. Tuhan mewajibakan kita ini yakin sampai jadi darah daging sidin bersifat kidam. Artinya kidam kada berpemulaan. Kita ini ada pemulaannya. Pemulaan kita siapa? Tuhan maulah. Pabila sudah Tuhan nang maulah, Tuhan itu urangnya luar biasa. Lalu kita disuruhnya jangan sakit hati. Itu suruhannya kidam. Urang nang sudah mangaji sifat kidam kada ada sakit hati lagi. Nang kaya apa aja bala datangnya, nang kaya apa aja musibah datangnya, pantangan sakit hati itu papantang. Bisa sudah. Habis. Nah, ini sifat 20 nang langsung lawan cara amaliyahnya. Ya, nang ngaran disebut amal makrifat. Artinya makrifat tu ilmunya, amalnya napa itu. Sudahlah mencatat kita deh. Hanyar kena dirasuk itu nah. Ma, umurku tebuang-buang berapa puluh. Kalau dihitung sudah berapa wahini umur? 65. Tabuang-buang sekalinya. Baliknya puang sekalinya, baisi tikus. Lamun kita batobat napa jar? Menurut beberapa hadis nang disatuakan, artinya pabila kita baampih mengarja dosa, umur kita nang bahari nang mengarja dosa itu nah lah diisi Tuhan lawan ibadah. Belek nang bakas baisi tikus tadi dipuangi, diisi lawan cahaya pulang berataan. Kenapa jadi koler bataubat? Lamun taubatnya nitu sampai ke hati, lah, sampai ke hati taubatnya, kada usah muntungnya baucap, hanyar hatinya aja bageletek, ada barang sudah, barangnya ada. Bageletek handak minum es, ada esnya. Itu pabila taubat sudah sampai ke hati. Amunnya balum kaya itu, berarti balum sampai ke hati lagi taubatnya. Tuhuk mencari, kada ada jua. Sudah dipakai kacamatanya, ya mencari jua lagi. Ham, handak tahu ukurannya taubat. Bilanya sudah sampai ke hati taubat nitu, kada usah muntung lagi baucap. Apabila tergeretek di hati, ada kehendak, barangnya diadakan Tuhan. Dalam kitab Jawahirul Muridin semalam. Kalau Qurannya, "Innallaha yuhibbut tawwabin." Apabila Tuhan cinta lawan urang nang bertobat, mun urang cinta itu napa? Apa kehendaknya di? Nah, ini napa maunjun dapat iwak, jangankan dapat iwak, malah sorongnya tacabur. Gono-gono bulik membawa iwak, nukar. Sebab nang ditakutani bukan Tuhan, bini. Lamun katahuan bini bulik kada membawa iwak, pupuhnya paksa nukar. Iwaknya gono-gono pulang, munjun papuyu, nang dibawa aruan. Jar nang bini, datang di mana, kawatnya aja lain sudah. Musti badusta ya ini. Nah, diceknya leh bini, bininya banyak bisi cek. Maka ceknya nang beisi pulang, kada cek puang. Sahinak-sahinak baparak lawan mati ja, ya kalo. Urang mati tu iya kah urang garing? Kada. Urang mati itu umurnya sampai. Sabab panyakit kada mamatii, obat kada mambaikakan. Ya kalo? Ya kan? Sampai umurnya mati, sampai umur, sampai waktunya baik. Sabab la nafi'a illallah, la darra illallah. Nah, jadi nang ini kisahnya nah. Kisah urang duduk didatanginya leh macan. Digawilnya leh macan. Balikat leh tak, dikacaknya leh macan. Kada sing garakan nah. Apakah nang itu nang ngaran tawakal? Lamun nang kaitu nang ngaran tawakal, pabilanya kita malihat macan, bukah badahulu, artinya baarti kada tawakal. Nah, sedangkan pambicaraan kada marobah akan tawakal, kita baikhtiar bajauh daripada bahaya. Nintu kalo. Mbah dimapa nang ini? Ujar sidin nyawa batakun mintu tadi. Ada urang duduk, didatanginya leh macan, dijapainya leh macan balakang, ada. Unda bapender jua, unda bakisah jua, ada lagi nang lain daripada itu, macan jadi tunggangannya. Nah, kamananya handak macan disuruhnya, diulahnya honda. Macan diulahnya honda, diulahnya apa? Siapa Marina nih? Suzuki. Nah, kan busuk lo tah. Suzuki kah? Tahu eh. Jeleknya busuk pemulaan. Macan diulahnya tunggangan nah. Buaya disuruhnya, eh buaya timbul basusun, basusun. Nah, bajalan di atas buaya. Napa ikam? Nah? Nah, karamat. Arti karamat napa? Salah satu, sasawatu nang manyalahi adat dan timbulnya dikaya urang nang kada mangaku jadi nabi. Pahamlah? Pahamkah? Nah, itu. Pabilanya mangaku nabi dan bujur nabi, itu ngarannya mukjizat. Ujar urang bahari, maujijat. Maujijat. Badikir di masigit. Nah, iya, iya. Mustahil. Iya. Baapa nyawa balajar ilmu tauhid. Tapi matinya nang kaitu hari Jumat. Basahadat pulang urang bahari, bah, urang bahari ni ku bujur, bujur apa? Bujur harus. Bujur harus nitu ya ikhlas. Ikhlas itu iya netral. Bisa itu. Bahasanya banar balain. Apabilanya urang nitu nabi lain, wali lain, timbul jua nang ganjil, nang ganjil tadi timbul. Tapi urangnya sumbahyang lima waktu gawi, ya kah? Tugas-tugas kemanusiaan hablum minannas dilaksanakannya, ya kah? Nah, ini ngarannya maunah ngarannya. Ya, ujar urang bahari, bamaunah jar si anu, bamaunah, timbul maunahnya, ujar. Itu. Lamun urangnya tauhidnya ilmu sebuku, sumbahyang kada, ya kah? Lalu kena macan ditunggangnya jua mintu, itu ngarannya istidraj. Lanjuran. Jadi jar sidin kalau nyawa bakisah tadi macan tu cuma manggaruakan balikatnya aja kagatalan. Nang ini macan ditunggangnya lagi. Nah, ini ngarannya karamat. Jadi lamun sudah karamat tu kawalah barataan nuruti. Ha? Nya karamat tu lawan siapa tadi? Lawan wali aja. Amun nang bangsa kita nini, anu, barisnya dhammah batambah ha pulang, napa? Walu. Nah, iya walu. Lamun wali bujur aja itu karamat ngarannya. Ibrahim bin Adham masuk ke hutan, kauyuhan, mata kalat taguring. Pas tangah hari, no, matahari menceleng. Tapi sidin mangaruh guring. Kanapa? Sakalinya ular atawa tadung atawa sawa mangipasiakan lawan muntung. Ngipasiakan napa ada? Ada kipas angin di hutan. Tadung nang ngipasiakan. Tadung ya tatahu lawan wali. Lamun manusia handak mambunuh wali, sedang am sudah. Wahini kadada wali lagi, jar. Buktinya baras larang. Apa gawian wali tu malarangakan baras? La ilaha illallah. Mudahan aja barataan ni percaya lawan karamat. Wa asbitan lil auliya karamah wa man nafaha fabidza kalamah. Mudah-mudahan. Jadi ujar sidin, jangan tatipu lawan makam urang wali itu. Walaupun bujur, tatapi kada patut dituruti. Lalu kita handak nuruti jua, ada macan, basenam. Ya kalo? Hah? Pak di karawaknya. Siapa nang salah? Macan kah nang salah, sorong kah? Sorong kada baikhtiar, Tuhan maulahakan utak kok. Gasan baapa? Nah, ya bapikir. Parut lapar, badiam, rasaakan haja, mau pang ai. Ya kalo, nya handak kanyang bisa aja. Ya pahabisannya kan macul salawar kena. Stres. Ya mau pang ai itu. Maunjunnya nah, unjunnya, ilasannya nah, bila hidi niur nitu, talinya gadang pisang. Nang cara urang bangongongan nitu, umpannya cacing bajarat pulang, kada bakawat-kawatan. Maunjunnya pulang pas di batang banyu, di kalaluannya speedboat. Maunjunnya ingar, ditakuni urang, "Napa nang maksud nyawa nang maunjuni napa?" "Maksud ulun patin pang," jar. Kada mamadai. Ya. Mau kah? Masuk akal kah? Masuk akal kah? Nah. Ini mustahil. Jadi musti akal tuh pang tadi untuk ada ikhtiarnya, ada usahanya, ya kalo. Nah, jadi kita tadi kembali kepada akal tadi. Apabila diberi Tuhan ibadat, ingatakan ini anugerah sidin. Supaya kita itu jangan merasa sorong. Pabila kada marasa sorong, salamat dari ujub, salamat daripada ria, salamat dari sombong. Itu tak. Itu tak. Supaya ingat lawan nikmat Tuhan, jangan badadas, gale-gale haja. Jaka berzikir tah hurufnya pas-pas, sebigi-sebigi ada. Jangan lai, il, lai, il, lai, il. Urang bakaramat sorong wali, sorong nang kada wali handak nuruti, kajangak kada kawa, kada kawa untungnya. Urang dalam rumah haja duit datangan, handak dituruti. Hah? Ada kisah. Urang badagang, lalu ai mambawa barang batunggangan, tulak ai. Sampai di tangah hutan, harinya panas, istirahat dulu. Baistirahat tadi, tunggangannya diikatnya, barabah ai inya. Barabah batilantang. Imbahnya barabah batilantang malihat burung di atas tu burung. Burung ya nah. Burung itu dua ikung. Nang sikung nini manyuapi lawan nang seikungnya. Tarabang pulang nini, datang pulang bawakan umpan, nyuapi pulang. Limbahnya malihat nitu, wah, ujar si nang ini, ujar si nang badagang ini, nda tajua badagang sudah. Nda tajua badagang sudah, nda tawakal aja. Balukup di rumah, balukup aja, balukup aja. Tapi ada aja pang sangu. Urang sugih, ada aja sangu. Cuma kada badagang lagi tah. Kawalnya mencari, mana kawal kita nih kalau dilihat. Kalunya garing, elangnya. Apa habar? Unda dapat ilmu nang hebat sudah. Apa ilmunya? Oh, kada kawa dipadah. Pokoknya hebat. Kada haja kita kan bakawal, mun bujur-bujur kawal padahakan, amun minta ayo kita bajalanan bawa aku. Bawanya sampai ka bawah pun kayu tadi. Bah, jar kawal dasar bujur. Rezeki datang sarongonan, bujur, salah bujur nih. Cuma kita lihati dulu ka atas. Nang dianjuri urang ini nang kaya apa? Sakali dilihati ka atas nang dianjuri tu burungnya picak, tuli, lawan kada babatis, kada baalar, mamadai. Lamun ada nang maanjuri, lamun nang babatis batangan baanu nitu handak minta anjuri jua, kada kisah, kawa aja tarabang. Hah? Ya, ujar urang bahari napa? Babulu aja jar napa? Nih. Pagalangan. Pada babulik ya pulang badagang. Asalnya baguru lawan burung nang picak. Oleh sebab itu manusia ini ada dua, ada tajrid, ada asbab. Ada nang memang dijadiakan Tuhan khusus untuk ibadat aja, ya kan? Usaha dunia ini mengganggu inya, maka urang tu kada boleh umpat bausaha. Amunnya umpat jua bausaha, iya nang dijuali urang kawat antena, sangkannya amas. Maunjun kada bisa umpat jua. Ya namanya isi kagancangan, takana hidung abah. Nah, iya itu. Ada urang nang ahli asbab, nang artinya memang duduknya itu mesti ada usaha ikhtiar, kada boleh menjadi ahli tajrid. Minkum man yuridud dunya wa minkum man yuridul akhirah. Sudah mesti bagi dua nang kaya itu gitu urang. Nang ini baibadat mendoakan, ini bausaha maongkosi, sudah kaya itu gitu urang sudah. Semenjak zaman Datu Kalampayan bahari kisahnya mintu jar, anak cucu sidin nih banyak pang, nang sugih ada, nang alim ada, nang bapangkat ada. Anak cucu nih. Lalu nini disatuakan sidin, nang alim maajar, nang sugih manduitinya, nang bapangkat manjagaakannya. Nah, nya bapistol bamacam-macam manjagaakan nini. Kalau pina dihantam urang nang itu, nah jadi ya nang lalu satumat banar sidin datang ke Martapura sini, anu syariat Islam, anu Bapak berjalan di bumi Martapura ini, syariat Islam. Nya mau nang tiga macam ini mau basatu. Nang ininya malajari, nang ininya manduiti, nang ininya manjagaakan. Kalau pina ada nang mengganggu. Jadi ujar sidin, itu makom nang tinggi ngarannya karamat, dan bukan itu syarat bagi tawakal, yaitu nang berangai tadi kada bukah, ya kalo. Nah, ini. Bukah tu gin sambil balarian jua, ya kalo. Kalau pina bukah maninggalakan ular, taparaki macan, babangat kada. Dan kalau sudah bicaranya nini karamat, makom nah, wa fihi, wa fi makom tadi, asrarun, itu rahasianya banyak. Nah, iya kan? Rahasia itu siapa nang tahu? La yaqifu alaiha, ay la ya'lamu wa la yattali'u, kada malihat atas rahasia itu, man lam yantahi ilaiha, urang nang baluman sampai ka situ. Ya kan? Ni kananak dalam parut, manakunakan nang kaya mapa urang tuha. Kawa lah dipadahakan? Kada kawa dikisahkan. Kena inya kaluar di parut, itu lalu basasingut. Artinya tuha nah. Lalu inya kena bisi bini, bisi anak, bisi murid, bisi tamu. Hanyar tahu nang kaya ini kah sandangan urang napa? Nang ngaran urang tuha tah, hanyarnya tahu. Lamun dipadahakan urang tuha nang kaya ini, ini kadanya paham pang, inya masih dalam parut nitu. Nang tahu kauyuhannya urang maajar tah siapa? Tuan guru. Nang tahu uyuhnya bacari siapa? Urang pangusaha. Urang sampai ka makamnya tadi. Ya jar kakanakan, kita balum sampai makamnya jar. Kita nih masih makan lagi jar. Fa in qulta lah, jangan salah baca kena, panik kalat jar. Fa in qulta, wa hal min alamatin a'lamu biha anni qad wasaltu ilaiha. Adakah ciri-cirinya nang manunjukakan ulun sudah jadi wali? Sampai ke situ. Artinya nang kada boleh lagi tadi paraki macan bukah. Ya kan? Nak tahu alamatnya banar ya. فأقول الواصل لا يحتاج إلى طلب العلامة. Jawabannya, kalau orang sudah sampai, alamat itu kada perlu lagi, iya kalo? Nang memerlukan alamat itu orang nang masih mencari. Amunnya sudah sampai ke tujuan itu, cari ini lagi, perlulah alamat lagi? Kada ada perlu alamat lagi. ولكن من العلامات على ذلك المقام السابقة عليه أن يسخر لك كلب هو معك في إيهابك. Tatapi cirinya nang supaya ikam tahu, yaitu bahwasanya ikam tuh kawa manundukakan anjing, nang anjing itu ada di dalam hati ikam. Napa anjingnya? يسمى إيهابك tu, ihab maknanya, ihab tu jasad. في إيهابك جسدك. Ngarannya si anjing nitu yaitu panyarikan. Itu aja cirinya. Pabila sudah kita takawa mahilangakan sarik, kawa ampih sarik, ampih marah, ya kan? Nah, itu cirinya. Oleh sebab itu dalam hadis disebutakan, "ما جابل الله وليا إلا بالسخاء وحسن الخلق." Wali-wali itu barataan pertama pamurah, nang kadua kada pamarah. Nah, itu. فلا يزال يعضك ويعض غيرك. Maka si marah ini sama lawan anjing nang maigut akan diri ikam dan maigut urang lain dari ikam. فإن سخر لك هذا الكلب, apabila sudah hilang marah engkau ini, بحيث إذا هيج وأشل لم يستشل إلا بإشارتك, yaitu dengan sakira-kira timbul si marah dan dinyalaakan oleh urang lain, tidaklah ia bangun. Artinya, diulah-ulah urang nang supaya kita sarik, nyata kada mau napa. Nah, iya tah. Itu sampai kaya itu. Walhasil kadada sarik lalu, kadada. Itu alamat nang nyata. وكان مسخرا لك, dan marah itu sudah engkau tundukakan. فربما ترتفع درجتك إلى أن يسخر لك الأسد الذي هو ملك السباع. وكلب دارك أولى بأن يكون مسخرا لك من كلب البوادي. Kalau binatang buas nang di hutan itu tunduk lawan ikam, tapi binatang buas nang di dalam dada ikam baluman lagi ikam kawa manundukakannya, itu balum lagi, balum lagi. Artinya, walaupun si binatang buas lawan kita tunduk, tapi kita masih panyarikan lagi, itu balum lagi. وكلب دارك أولى بأن يكون مسخرا لك من كلب البوادي. وكلب إيهابك أولى بأن يتسخر من كلب دارك. Lamun anjing dalam rumah lawan anjing nang di dalam awak, lebih utama manundukakan anjing nang di dalam baju daripada anjing nang di dalam rumah. Sebab itu di dalam rumah masih jauh lawan kita lagi. Kalau dalam salawar, Gangan bala. فإذا لم يسخر لك القلب الباطن. فإذا mintu. فإذا لم يسخر لك القلب الباطن فلا تطمع في استحضار القلب الظاهر. Apabila artinya anjing nang ada di dada ikam, yaitu sifat pamarah, balum kawa ikam mahilangakannya, jangan maharap artinya urang-urang nang pamarah-pamarah itu tunduk lawan ikam. Seperti binatang buas tadi. فإن قلت فإذا أخذ المتوكل سلاحه حذرا من العدو وأغلق بابه حذرا من اللص وعقل بعيره حذرا من أن ينطلق فبأي اعتبار يكون متوكلا؟ Apabila engkau bertanya, orang yang tawakal itu maambil senjata karena takut dari musuh dan menutup pintu rumah takut dari maling dan maikat akan tunggangan takut kalu pina inya bukah, maka dari mana inya itu tawakalnya? Dari segi mana? Lalu jawaban فأقول يكون متوكلا بالعلم والحال. Tawakalnya itu pertama inya tahu, ya kalo. Ilmunya itu ada beberapa. Pertama ilmu syariat. Nah, ilmu syariat itu pertama, apa ilmu syariat ya? Maikat binatang, mengunci rumah, ya kah? Maambil senjata, itu ngarannya ilmu napa? Syariat. Ya kah? Ilmu hakikatnya bapegang kepada nang maulah senjata, nang maulah kunci, nang maulah si ikat tadi, yaitu Allah. Itu pertama dulu ilmu. Nang kedua, hatinya pulang. Andai kata sudah jua diikat, ya ikatannya pagat, lapas jua, kada marah, kada marah. Sudah jua dikunci, ya kah? Dikunci jua sudah nih rumah. Di dalamnya pulang ada sepeda, dikunci jua sepeda itu, barantai lagi, ka batis sorong lagi ikatannya rantainya. Ya, sampai ka sorong-sorongnya dicuntan maling. Ini ada kejadian nih. Sekali bangun di tengah hutan, batis berantai, maka bakasnya di rumah. Sekalinya kena bius. Nah, wayah ini banyak banar obat bius. Nah, ujar sampai ke sekolahan SD. Nah, itu jadi sebab kita jaga banar diri kita, anak buah kita jangan sampai tamakan, taminum, atawa tarasa-rasai atau takawan-kawan lawan urang nang maminum nang haram-haram itu. Ya kah? Nah, napa wahini jar? Narkoba ngarannya, bahaya narkoba, narkotik. Iya, itu nang bateler-teleran itu. Nya di rokok ada, nah, di minuman-minuman tu ada. Nyaman banar nya nang handak mamasukakan itu. Minuman nang baisap nitu nah. Ya kah? Banyak disonteknya, masuk alkohol situ. Ditapari lawan lilin. Kaluar lagi banyunya. Kada. Ada nang nukar, banyak misap itu misap. Guring lalu, napa pada habis ya lagi. Ini terjadi nih. Terjadi ini di bis, terjadi apa di apa ngarannya, di terminal terjadi nih. Di terminal Sepor terjadi nih. Ikam minum aja. Kita menunggu-tunggu dulu barangkat, minum dulu. Minum ya, banyak minum, hanyut lalu. Pada dirampasinya harta-hartanya. Sadar habis harta sudah. Maka badasi nang mambari nenek. Bisa jua lah perampok badasi. Ujar sampai ka parmen-parmen pulang ini. Kakanakan katuju kalo gugulaan. Masukakannya jua alkohol di situ. Nah, minyak babi macam-macam jar. Nah, tujuan minyak babi itu jar menyamani rasa lawan marapuhakan. Makanan tu jadinya rapuh. Mun rapuh nitu nang kada bagigi ni cucuk kalo. Ha? Nyaman pulang, siapa kada katuju nyaman? Doa aja an'amta alaihim. Minta nang nyaman terus. Maka rasikunya kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi. Siapa aja, keturunan siapa aja, pabila makanan minumannya haram, neraka wadahnya. Keturunan siapa aja, kullu lahmin. Tuhan itu kada bapilih bulu. Kalau pang ada kita ini kan bisa sistem kulawarga ya kalo, ya kan? Ada Tuhan kada, kullu lahmin. Ya, wahini ngalih banar ta, ngalih banar kita ya kalo. Ya ka daging-daging ta nang musti napa, sapinya, hidangannya basumbalih, sumbalihannya nang sah. Tahulah kita sumbalihan tu lawan kadanya, kita kada melihat. Ha? Bajual ayam sampai 10.000 ikung, payunya samalaman. Mun sampat menyumbalih itu kalawasan kalo ayam hidup masuk ka dalam mesin, langsung bakuyak. Tinggal mencucuki aja lagi, nah, mutar. Basumbalih lah. Jadi lalu timbul ragu-ragu, baik nukar ayam nang hidup aja, nukarnya pulang ayam nang hidup nih, nukarnya kalau kawa pulang di kampung aja nukar ayam kampung, mun ayam di pasar, kalau ayam cuntanan. Jadi ayam kampung lain pada ayam pasar lain. Inya pabila tamakan nang haram, bandal. Man akalal haram asat jawarihu, syaa am aba, bandal. Kada masuk nasihat, kada masuk papadah lagi. Jauh parah bapikir sorong, dibari urang pikiran, ya kada masuk. Sabab makanannya itu pang kada sudah haram, lawan minumannya haram. Wa ammal ilmu fahuwa an ya'lama anna lissa inindafa'a lam yandafi bi kathrati fi ghalqil bab, bal lam yandafi illa bi daf'illahi ta'ala iya. Adapun ilmu yaitu bahwasanya si maling tadi tetap inya itu kada bulik kecuali Tuhan nang manggarakakan hatinya bulik, ya kalo? Ya lah. Buktinya, amun Tuhan kada manggarakakan hati maling bulik nih, dihungkilnya napa? Lawang tadi dihungkilnya. Tapi ada jua nang maling bahari pang nitu lah, ya. Urang datang haji, urang datang haji. Terima tamu ya siang malam ya kalo. Jadi si maling ni tahu apabila urang terima tamu ini banyak, mesti guringnya itu napa, nyanyak. Jadi kupiah ini, kupiah haji ini tertinggal di anu, di apa ngarannya, di anu, buncu tangga dapur. Tangga dapur tu bebuncunya macam tu. Ini urang datang haji tadi, kupiahnya rigat, jadi dijamur, nah, diandak aja tu. Sampai malam kada ingat maangkat. Maangkatnya sampai malam kada ingat. Malingnya badua handak nyuntan, sikung di dapur, sikung di luar. Nang di dapur ni malihat kupiah, jarnya nang nyata aja dulu lah. Nang nyata aja dulu pakainya. Maling nang di luar ini melihat artinya urang ada bakupiah putih di belakang, sangkanya tuan haji nang ampun rumah, lalu bukah nang di muka ini. Nang di dapur ini melihat kawal bukah, sangkanya urang bangun, bubukahan, beberakan, beberakan, beberakan. Menjangan, menjangan, menjangan cahaya subuh timbul, hanyar tahu inya muak aja. Jadinya salama balum dapat cahaya, nang kaya itu tah gawian tah. Sudah dapat cahaya, tahu nih kawal. Sampat bukah badadua bahancapan. Nah itu. Nang sikungnya pulang urang kamatian. Nang kamatian ini urangnya bajualan kain. Banyak ya di rumah kain nang apa tuh? Bakayu-kayu nitu. Basandar-sandar, barabah-rabah, banyak kaya itu. Kamatian, lampu pajah. Nang manjaga nitu guring, maling masuk. Sangkan maling nini, iya, napa? Kain putih, padahal urang mati. Lalu diangkatnya ya badua, dianggungnya. Bah, sudahnya sugih sudah kita. Isuk kita jual ka mana nini? Kain putih nini. Angkat. Nang di balakang nini sambil manjapai. Artinya kainnya kasar kah, nipis lah. Tajapai batis mayat. Batis mayat. Jadi ujar nang di balakang, urang. Ujar nang di hadapan, lakasi kita buka. Ujar nang di balakang, urang. Ya, lakasi buka. Ai, urang lakasi. Nang ini manyampaiakan nih kada bujur jua. Ya, artinya nang kita bawa ini urang mati. Ini kada urang mintu aja. Menjangan, menjangan cahaya subuh timbul, hanyar tahu, ai mayat nang kita. Si nang urang nang bajualan napa kain tadi repot, kahilangan urang mati. Urang mati kadada lagi di rumah. Itu. Arwah Guru Seman tu kisahkan ini tiga kali bakamih. Urang jar alang-alangan jua madahakan. Ah, sudah ingat tadi kepada napa itu sudah, pabilanya wahdaniyat tadi lawan si kidam tadi. Kidam tadi manangati jangan sakit hati. Ya kalo, wahdaniyat manyuruh pabila baibadat, jangan kada ingat nang itu nikmat. Pabila maksiat, baampih. Pabila nikmat, gunakan gasan ibadat. Pabilanya bala, basabar, arti sabar kada panyarikan lawan kada mangadu-ngadu kepada makhluk. Itu tah nang penting banar, tah penting banar tah. Kita ini kadada sehari-sehari lain pada baparak lawan kubur. Di mana kubur kita? Di mana asalnya Tuhan manjadiakan kita. Tanahnya kita nang diulah Tuhan nah, di mana asalnya? Lamunnya tanah ini asalnya di Madinah, matinya bapatak di mana? Di Madinahnya bapatak. Ada-ada aja jalannya, tang ada manganjal aja handak ke Madinah. Lamunnya dasar tanah Makkah nang diulah awak ini, manganjal handak tulak ke Makkah. Dasarnya dasar tanah napa? Tanah Makkah. Jadi minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Amunnya dasar tanah di rumahnya, dasar dipatak di dalam rumah jua seperti Rasulullah. Rasulullah itu dipatak di mana? Dalam rumah sidin. Wala apa, fakam min babin yughlaqu wala yanfa'u. Banyak aja lawang nang bakunci tapi percuma, artinya tetap kabungkasan jua. Ah, kemalingan minta. Wa kam min ba'irin ya'qilu, yu'qalu, ya'qilun tuh. Banyak aja artinya onta, ya kan? Yu'qalu nang diikat, wa yamut matinya, ya kalo? Ha? Ha? Nah, au yaflitu atawa napa? Lapas. Wa kam min akhidin silahu yuqtalu. Au yughlabu, banyak aja urang nang basanjata, sakalinya tadahulu urang nang mambunuh, ya kan? Atawa kada mati tapi kalah. Nah, jadi oleh sebab itu, janganlah batawakal kepada senjata, jangan batawakal kepada si kunci, jangan batawakal kepada ikatan tadi. Ya kah? Itu cuma syariat aja. Nang bahasa urang bahari ta, itu syarat aja. Nah, maksudnya syarat itu syariat. Coba pang jar, disyaratiakan rumah ulun. Rumah ulun disyaratiakan. Artinya maksudnya disyariatiakan. Barangnya dibacakan gurdah kah syariatnya nih, supaya jangan bahantu rumah nita. Fala tattakil ala hadzihil asbab aslan bal ala musabbibil asbab kama darabna, artinya kami ulah al-masala fil wakil fil khusumah semalam. Fa innahu in hadara, ya kah? In hadara wa ahdara sijilla, buku nih, fala yattakilu ala nafsih wa sijillihi. Sijil pun dalam Quran. Sijil lil kutub, ya kalo. Bal ala kifayatil wakil wa quwwatihi, habis. Ammal halu fa huwa an yakuna radiyan bima yaqdillahu ta'ala bihi fi baiti wa nafsihi. Adapun syaratnya tawakal nang kedua selain dari ilmu tadi, yaitu bahwa ia ridho dengan apa nang terjadi di rumah tangganya. Ya kah? Ya kah? Ya kah, umpama napa tadi? Kamalingan. Atawa napa tadi? Tunggangan tadi nang sudah diikat napa? Lapas atau mati. Minta was redo aja dengan apa nang terjadi di rumahnya. Itu syarat urang tawakal. Pertama, inya tadi napa? Kada bapegang lawan sabab. Nang kadua, pabila terjadi nang kada diingini, hatinya tetap aja ridho. Wa yaqul, Allahumma inna in sallatta ala ma fil baiti man ya'khudhu fa huwa fi sabilik wa ana radin bi hukmik. Lalu inya itu membaca, "Ya Allah, andai kata pian mengirim kepada isi rumah ulun ini maling, maka ulun ridho akan aja." Ya kah? Ulun ridho akan aja. Fa inni la adri annama a'taitani hibah. Sabab ulun kada tahu nang pian unjuk nitu memang milik ulun. Nah, iya kah? Ya kalo, amunnya dasar git kita, nah, dasar sampai, lamunnya dasar git maling, sampai jua. Fala tastarji'aha au ariyatun wa wadi'atun fatastaruddaha. Nah, itu ya, bahasa kitanya tuh ya kayak itu tadi. Artinya lamunnya barian, kada ada harapan lagi napa? Minta napa bulikakan, lamunnya pinjaman, mesti urang minta napa? Bulikakan. Nah, itu. Jadi ulun ni kada tahu, barian pian kah, ini injaman aja kah? Lamun dibariakan, urang lain kada kawa maambil. Lamunnya injaman, urang lain kawa maambil. Ya, nang kamalingan itu berarti itu hanya injaman aja. Wala adri annahu rizqi au sabaqat masyi'atuka fil azal bi annahu rizqu ghairi wa kaifa ma qadaita fa ana radin bihi. Ringkasnya, ya Allah, apa aja nang pian takdirakan, ulun senang 100% menerimanya. Tapi syariat jalan jua tadi, bakunci sudah, baikat sudah, ya kah? Nah, itu. Membaca Allahullah jua handak guring, Bismillah jua 21 kali sudah, ternyata jua. Kemalingan jua lagi, tetap aja hatinya ri. Nah, itu syarat urang tawakal kepada Allah, bukan kepada sabab. Jadi, pertama, bapegang lawan Tuhan, nang kedua, kada panyarikan tadi. Wa ma aghlaqtul baba tahassunan min qada'ik wa tasakhutan lahu bal jaryan ala muqtada sunnatik fi tartibil asbab. Ulun itu kada mangunci akan rumah ulun itu karena marah lawan pian, tidak, tetapi ulun malaksanakan syariat banar aja. Ya kah? Fala siqata illa bika ya musabbibal asbab. Fa idza kana hadza halahu wa dzalika alladzi dzakarnahu ilmahu lam yakhruj an hududit tawakkul. Apabila dua itu tadi ada, Pertama bapegang kepada Allah, sasudah syariat dilaksanakan. Nang kadua, andai kata terjadi nang tidak diinginakan, hatinya ridho aja, maka itulah nang ngaran tawakal. Lam yakhruj an hududi tawakkul bi aqdil ba'ir wa akhdhi sila wa iglaqil bab. Summa in idza ada fawajada mata'ahu fil bait, fayanbaghi an yakuna dzalika indahu ni'matan jadidatan minallahi ta'ala. Wa illam yajidhu bal wajadahu masrufan, fanzur ila qalbihi. Ya, nadhara minta ila qalbihi. Fa in wajadahu radiyan aw karihan bidzalik, aliman annahu ma akhadallahu ta'ala dzalik minhu illa liyazida rizqahu fil akhirah, faqad sahha maqamuhu fit tawakkul. Lamun inya itu misalnya bangun guring ada aja harta barataan, maka itu berarti tambahan nikmat, maka wajib inya bersyukur. Lamun inya bangun guring sekalinya kehilangan, ya kan? Lalu hatinya dilihati dulu. Apabila hatinya itu gembira, kenapa jadi gembira kehilangan? Karena ini Tuhan handak menggantii lawan nikmat akhirat. Ya kan? Nikmat akhirat gantinya. Lalu senang hati. Nah, itulah nang ngaran tawakal. Tapi lamun banyak kehilangan tadi, ya Allah, sumpah pisuh, nah itu kadada tawakal lagi. Wa dhahara lahu sidquhu wa in ta'allama qalbuhu bihi wa wajada quwwatas sabri faqad bana lahu annahu ma kana shadiqan fi da'wat tawakkul. Li'anna tawakkul maqamun ba'da zuhdi. Wa la yasihu zuhdu illa mimman la yata'assaf ala ma fata minad dunya. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan kepada kita selamat batin kita dan zahir kita, dan mudah-mudahan tetap di dalam ibadat, mati di dalam syahadat. Al-Fatihah ala Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Walhamdulillah.